Нӕ фидӕн кӕмӕй аразгӕ уыдзӕн, уый равзарын алкӕмӕн дӕр йӕ хӕс у. Президенты ӕвзӕрстытӕм нымадӕй дыууӕ мӕйӕ къаддӕр баззад, фӕлӕ арӕх афтӕ рауайы ӕмӕ бирӕтӕ уыцы бон кӕм цӕрынц, уыцы ранӕй дард вӕййынц. Чи сӕ улӕфынмӕ ацӕуы, чи та куысты фӕдыл ӕндӕр горӕтты балӕууы. Адӕймаджы ӕнцондзинадӕн ацы хъуыддагӕн дӕр мадзал ссардтой. Цавӕр, уый радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Гогаты Марат. Абонӕй фӕстӕмӕ кӕй хъӕуа, уыдонӕн фадат ис ӕндӕр ран схъӕлӕс кӕнынӕн, бардӕттӕг ӕвдисӕндар райсынӕн. Ӕрмӕст ӕй хъӕуы нӕ республикӕйы бирӕвӕрсыг центртӕй иумӕ курдиат бахӕссын. Кӕд ӕмӕ райдыдтам ер исын курдиӕттӕ, уӕд нӕм ӕридӕгӕн ӕрбацыдис иу сылгоймаг. Йӕ бон нӕ уыдзӕнис йӕ цӕрӕн бынаты схъӕлӕс кӕнын ӕмӕ Мӕскуыйы цӕры. Ӕмӕ уый тыххӕй ӕрбацыдис абон МФЦ-мӕ. Цӕгат Ирыстоны бирӕвӕрсыг центрӕн 13 филиалы ис. Ӕвзӕрстытӕм ӕвдисӕндар райсын кӕй хъӕуы, уыдонӕн байгом кодтой хицӕн рудзгуытӕ. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй уал сӕм бирӕ адӕм нӕ цӕуы, фӕлӕ иу къуырийы фӕстӕ курдиӕттӕ дзӕвгар фылдӕр уыдзысты. Уӕвгӕ ӕвдисӕндар райсынӕн бирӕ нӕ хъӕуы. Центрмӕ паспортимӕ ӕрбацӕуын, консультантӕн дӕ фӕнд бамбарын кӕнын ӕмӕ дарддӕр хъуыддаг ӕнцонӕй ацӕуы. Ӕвзарӕг хъӕугӕ гӕххӕттытӕ снысан кӕны, бафыссы дзы йӕ ном, йӕ мыггаг, кӕм уыдзӕн ӕвзӕрстыты бон ӕмӕ кӕм цӕры, уым цӕуыннӕ схъӕлӕс кӕндзӕн. Уый фӕстӕ йын раттынц гӕххӕттӕн йӕ дыккаг хай сӕрмагонд маркӕимӕ. Ӕвзӕрстыты бон куы рхӕццӕ уа, уӕд ын уыдзӕн схъӕлӕс кӕныны бар. Ӕндӕр ран схъӕлӕс кӕныны тыххӕй курдиат ныффыссӕн ис территориалон ӕвзарӕн къамисы дӕр. Сӕ иу абон байгом Октябрыхъӕуы. Хӕбӕлаты Владислав цӕры Алагиры, кусгӕ та кӕны Октябрыхъӕуы. Ӕстӕсӕм мартъийы ӕвзӕрстыты бон ын гӕнӕн нӕ уыдзӕн кӕм цӕры, уырдӕм схъӕлӕс кӕнынмӕ ацӕуын. Ӕвзӕрстыты боны Джынын Октябрьский хъӕу ам кусын. Мӕ бон Алагирмӕ ацӕуын схъӕлӕс кӕныны фадат мын нӕй. Мӕ бон ӕрбастӕн комиссимӕ, бадӕттон заявлени, цӕмӕй ӕвзӕрстыты бон ам Октябрьскийы схъӕлӕс кӕнон. Цӕрджыты ӕнцондзинадӕн ма курдиӕттӕ бадӕттӕн ис интернетӕй дӕр. Ӕппӕт хибӕрӕггӕнӕнтӕ ныффыссын хъӕуы паддзахадон лӕггӕдты сайты. Уӕд сӕ центрмӕ ӕмӕ къамисмӕ цӕуын дӕр нал бахъӕудзӕн. Сайты йын снысан кӕндзысты сӕрмагонд код. Ӕвзӕрстыты бон кӕм уа, уыцы участочы йын электрон код зӕгъгӕ, бар уыдзӕн схъӕлӕс кӕнын. Зӕгъдзыстӕм ма уый дӕр ӕмӕ ӕндӕр ран схъӕлӕс кӕнынӕн бардӕттӕг ӕвдисӕндар райсӕн ис 13 мартъимӕ. Гогаты Марат, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.